EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inussivimmi toqqaannartumik aallakaatitsineqqinnissatsinnut piareeqqippugut. Tamatumuuna malinnaaffigissallugit angutini N-48 Nagdlunguaq Ilulissaniit aamma Team Sermersooq Nuummiit. Nagdlunguup arsartorissavai Pilo Rasmussen, Bernhard Sandgren, Arnard Kortsen, Tatiaq Lundblad, Niklas Johansen, Minik Rasmussen, Aputsiaq Tobiassen, Jørgen Witterlein, Nuno Lars Olsen, Knud Skifte, Niels Jørgen Jensen, Hans Sandgren, Milan Olsen, René Ostermannilu sungiusaasorivaat Peter Frederik Olsen. Team Sermersuup arsartorissavai Nicky Davidsen, Aki Olsen, Carlo Lyberth, Lars Jørgen Petersen, Frederik Serritsløv, Ulloriannguaq Nielsen, Miki Lynge, Noah John Davidsen, Nukannguaq Salomonsen, Peter Mørch, Pilutaq Sandgren, Inuk Højgaard, Holger Albrechtsen, Nikolaj Nielsen, sungiusaasorivaat Rasmus Larsen. Una unammineq uani Team Nuuk ajugaariataarsinnaassaguni Norsaq HC finalemi angunnissaa ammaateriataarsinnaavaa taavalu Team Nuuk trinngorniunnissaanut qulakkiipajaarsinnaallugu. Suu, taanna una unammineq aalajangiisoriataarsinnaavoq torloqarfissat Team Sermersuumut kisianni aamma Nagdlunguamut finalimik qulakkeerinngitsuusinnaavoq. Ja. Ippassaq Norsaq HC-mut unamminerminni ajugaallaalaavinnermi kingorna ingerlaannarsinnaagunik taamatut ullumikkut oqarsinnaavoq immaqa finale qulakkeersinnaavaat. Ja, tassa. Aqagu GSS unammisussaamikku kissassiutaasinnaavoq, ja, finalernissamut, suu. Suu, tassa massakkuugallartoq angutini siuttuupput tamarmik arfinilinnik pointeqarlutik GSS-ilu måleqarnerunermini itsitut tassa plus 52-eqarami Nagdlunguaq plus 17-eqartoq. Norsaq HC nummer 3-tut inissisimagallarput sisamanik pointeqarlutik. Illuatungaanut aallartereerlugu nammineq illuatungaanut kapallalluni atorluarpaa. Uani tassa eqqaavaat arpaqatigiinnissaat Team Sermersuup Nagdlunguaq. Uani aallaqqaammut ingerlaaqattaassasoq. Ja. Nagdlunguaq. Olsen. Nagdlunguaq kisianni tassami misilittagartuunik ulikkaarput. Ja. Taavalu uku. Takussavarput taanna atorluarsinnaassanerat. Ilimanarpoq. Ilimanarsinnaavoq. Suu, ukua Team Sermersuup ullut siulliit tassami ilikkariartorput imminnut. Aatsaat arsaqatigiilerama uani GM-imi. Suu, kisianni aamma takusinnaavara Team Sermersuup ilataarsimapput tassa nummer 79-imik normulik, Miki Lynge. Suu, saamik tassa ilataarisimavaat. Immaqa ajoqusertoqarsimariarami imaluunniit. Suu, tassa, Ulloriannguaq Nielsen. Ulloriannguaq ilaa. Saamittaat ippassaq annersimagami tuimimik taavalu aamma ilaat febersprængningersimalluni. Johannes Miki Rosing. Taamaammat Miki. Utoqqasaartaatoqarsinnaavoq. Veteran. Taava immaqa oqarsinnaavoq naallagaat taava. Joo. Milan Olsen mianersoqqussummik taavigineqarpoq sakkortuallaamik assersuusimasut. Imaluunniit qanoq taasariaqarnerpoq. Aamma takanna apeqqutaangaatsiartoq arsarnerannut, Team Sermersuup Archie Olsen soorluuna aamma. Annerpallattoq Lars Hjorth aatsaannguartut. Atorluinnaanik. Afleveringsfinte. Ja. Taava tammalitsigitillugu nummer 8, Jørgen Vetterlein, minutsini Atorluinnaanik. Afleveringsfinte. Ja. Taava tammalitsigitillugu nummer 8, Jørgen Vetterlein, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Kikkikkimik. Kikkikki. Ja. Minutsit marluk anisinneqarpoq. 2-0 Team Sermersuumut. Tassa ippassaq Nagdlunguup arsartuisa ilaat aamma pingaaruteqarluartoq, Danny Brandt Norsamut unammillutik aallartisimalaartiaannarlutik. Ja, seeqquiarluni anivoq, soorlumi ujalui. Ja. Kittoraasimasut. Suu. Napisimanngilaq kisianni. Ja. Ujalluni innarlersimavaat. Ajoraluartumik tassa. Ja. Seeqquunnani ajutoorpoq taamaalillunilu uani unammersuarnermi peqataaqqissinni aamma soorlu ilimanartoq qaammaterpaaluit taamatut, ja, annertuumik ajoquseraanni. Taamatut ajoquseraanni, tassami qaqugu suliaritittariaqarneq apeqqutaalluni, ja, taavalu qaqugu suliaritinik apeqqutaalluni. Suliaritereerneq kingorna aamma håndboldersinnaalertinneq, ja, nukkassarluarneq, suu, pingaaruteqarami ajutooqqissanngikkaanni. Ja. Taamaattumik ilai sivisungaatsiartumik håndboldinnngisimaarsinnaasarput ukiut ataaseq tikillugu. Seeqqoq ajornerpaasarami. Ja. Tassa qaassanngikkaanni. Timersuut håndboldi naggussanut timimut, ja, assut sakkortugami, aamma håndboldertartut toqqamakkua maani anniaateeraqartarput maanngarpalaarnerminni ajoqusilaarnerusimasut. Ja. Assoruutsinneqangaatsiartarlutik. Kisianni ippassaq isersimarpianngilaq, Inuk Højgaard isersimanerunikuuvoq unamminermi. Ui. Oqimaangaatsiartorsuuppasittoq Knud Skifte. Nusaasuata. Assersorluanngimmagu, ilitsersuulaarpaa ilaa. Ja, qaloqati nassuiaatilaar- Inuusuttunnguummat. Ja. Aamma assersuinissaanut. Quluttuullu. Team Sermersuup sasilaarlutik assersuipput. Suu, Noah John Davidsen assut 5-1-imi assersuilluartarami sukkallunilu. Taanna atorluarlugu. Ja, assut aalassarippoq. Aalassarinnerupput Team Sermersuup inuusuttuarartai Nagdlunguarmiuninngaanniit kisianni timikkut. Nukittunerullutik takussavarput taanna qanoq atorluarsinnaassaneraa Nagdlunguakkut. Maannamut malinnaalluartorujussuupput Team Sermersuup kisianni Aatsi Olsenip ajoquserpasinnera malillugu soorluuna iseqqissinnaanissaa akunnappasit taamaammat uku arsartut ataasiakkaat annertuumik utersungaatsiartussaassapput. Nagdlunguup arsartuini uku isuaniit marluk Annassilu Kunuutilu. Kunuuti ukiut arlallit Nuummi najugaqareernikuuvoq taava Annassi håndbolderpallaarunnaarami nikuupajaaraluarami kisianni ukioq manna peqataaqqipput. Aamma nuannerpoq isiginnaarlugit, periusitoqqat suli iluatsissinnaallutik tamakku alianarnartorujussuupput. Suu, aamma. Ippassaani Nuummut unamminermi sekundit kingulleq annassippoq arsaq. Ja. Isertikkamiuk nammineq aalajangerlugu oqarsinnaavoq. Ilumut. Tassani misilittagaqarluarninni takutippaa. Suu. Annassaq aamma teknikkerissorujussuugami arsaq pinnguallaqqissorujussuulluni. Suli taakku piginnaasani piginnaasaqarfigilluarpai. Isertitsigami taalimik. Målmand qulaatilaannguarlugu. Noah John Davidsenip unitseqattaarpai ilummut appakaanniartarisi. Nallunnguarmiut. Akunnattoorteqattaarpasippai. Kisianni Milan Olsen. Titarnerup killingani inissaqarlualernini atorluarpaat. Ja. Uani kaajallaagami rundkamp. Titarnerup killingani inissaqarlualernini atorluarpaat. Ja. Uani kaajallaagami rundgangimi taasartagaanni Milan Olsen taava kaajallareernerani ilumut pulaqqimmat malinngitsooramikkit. Ja. Team Sermersuup assersuisuisa. Milan Olsen. 13. Carlo Lyberth, ilumut peqanniarpoq, Milan Olsenimut. Unitsinneqarpoq. Milan Olsen ataataa sungiusaasuusoq massakkut Peter Frederik Olsen. Takimi ateruseqarpoq tassa takkajaarsuugami. Kisianni ernermut saniani pigaangami, Milan Olsen saniani pigaangami angutivaqarsuanngortarpoq. Erniliorsimapput. Suu. Suli takineq. Suli takineq. Tassa takimi taaguilernikoq ajunngitsuugunik immaqa aamma nuannersorsuarmi ernerat Milan aterusilissagaluarpaa. Carlo Lyberth isertitseriaraluarpoq. Nagdlunguup målimiittuata. Inissisimalluarami, ja, atuarlugu sukkanermi. Tassa uani saassussinerminni assut Team Sermersuup amigaatigisussaavaat Ati Olsen. Ila. Ippassakkunni isaatitsilluartorisartagaat. Ati Olsen nukittugami. Taavalu isertitseriallaqqilluni taanna assersuisunut kalitsisinnaasarluni. Kunuutip oqimaannerunini atorluarlugu. Appakaanniarami taamaasilluni Team Sermersuup arsartuini nummer 8, Noah John Davidsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Ai. Frikastertussaassaaq Team Sermersuup. Ei. Tassa taakku Rasmus Larsen Team Sermersuup sungiusaasup peqqaasai arpaqatiginissaat. Ja. Periarfissanikkaangami siumut sukkasuumik. Arsap ingerlatipallattarnissaa. Uku aamma inuusuttut Team Sermersuumiit oqilagamik. Kunuuti Milan torrallallugu tunigaluarpoq kisianni. Tigummineqarsimasoq taava immaqa overtrætsersimasoq. Ja. Ai. Torrallavillugu. Tortussaassapput. Kunuutip niaqquminik tunniuk. System taanna. Ja. Qanoq ateqarnerpoq nutaaq. Niaqqumiik immaqa. Ja. Annassi, straffernik isertitserialerpoq. Immaqaasiit pisarnermissaq pissaguni pinngualaarsinnaassaaq. Ja. Takuarnertaqaaq specialeqarnermi. Skruinngilaa tamatumuuna. Suu. Tullissaqassarput immaqa tulliani. Nagdlunguaq pingasoraartillugu Anders Kortsen isertitsivoq. Knud Skifte qasuersaartinneqalaarallarpoq. Carlo. Kusanavimmi. Carlo Lyberthip. Team Sermersuup tallimaartillugu. Assa, suukkununa isertoq. Assa. Vinkileqarpianngivittukkut. Suu, Annassip atorluaramiuk ajanneqarnini. Ja. Taamaalilluni pissinneruami qummut. Iluaqutigiinnarlugu. Suu, ajanneqarnini. Målmandi iluatungaatigoorlugu qulaallugu. Misilittagaqarluarnini Annassip tassani. Ja. Atorluarpaa. Annassip aamma oqimaannerunini tassani atorluarpasikkamiuk. Narsio måleriartorami. Ja. Narsio ippassaq Norsaq HC-mi ajorsarami, naligiiffigingaatsiartumik unamminermi. Aamma sukkavallaamik måleriaqattaartuulaarpoq. Ja. Uani mianersuussutigissavaa taamatut måleriartannginnissani. Kian Mathisen katassimagaa. Katagaasimappu. Kaasarfimmiuminnga immaqa. Ja. Aggorsimasuutaa. Peqaasa. Ja. Minut 14. Nammineq ingerlanneqareerpoq. Team Sermersooq tallimaaqqatik siuaqqapput. Arfinilinniarsinnaapput massakkut. Nallunnguaq Salomonsen, ui. Carlo Lyberth, tungujorpaa. Paatsooqatigiippasilaarami. Ja. Tassa taakku tupinnanngitsumik ukua nutaagamik. Oj, assaapaju. Minik Rasmussen. Ja, uaniuna allarpang-, aajuna, Minik Rasmussen. Tassa talerpiugaluarluni, ja, tassanngaanniit isaatitsisartorujussuuvoq. Pissinnikkaarujorujussuuvoq. Eqaattorujorujussuugami, assut pissinnikkaalluni. Qangatangaatsiaq. Aamma Arctic Sportsimi ila. Ja, tassa pissinnermi tassa ukununga, ja, unammeqataasarluni. Ja, nukittuffigisorujussuugaa. Nunatsinni rekordeqarsoraara qummut pissilluni. Immaqaana græshoppini. Ja. Akulaa. Alluarpallaarpoq Nallunnguaq Salomonsen. 5-5, Nallunnguaq siuarnissaminut periarfissaqarpoq. Nuno Lars, qeqqani aqutsisoraat, Nuno Lars suli iluamik målerianngilaq ilini tuniorarneruai. Ja. Aamma asseqqissaavani. Tassa. Pissilluni ammavittaramiuk taakku, målip tungaanut vinkelia. Ja. Målmandimut aamma nalunangaatsiarunarami taamatut killormoortut, ja, pissikkaangat. Taleq killormoortoq atorlugu. Kisianni tullissaani immaqa målmandi misilissinnaavaa malikannernerullugu, ja, qeqqata tungaanut illuarnerulluni. Aamma immaqa qammarlugu arlaannik aalajangersimasumik. Ja. Talerpiuguni uunga imaattoq. Stolpimik qaninnermut sangutinnissaa ajornalaartorujussuussaaq. Hihihi. Ai. Aamma qarserneqarami, ajattarneqarami. Ja. Aana. Team timeout, Rasmus Larsen, piumasarivaa. Una takussavarput. Pilu qangatasoq. Flying Pilu. Ja. Maannamut asseruminaakkunarami. Ja, skui alakkalaartariaqassavakka, ja, ajorungujuitsoqarnersoq. Taamaappoq. Imminut assut oqialuni. Assut. Aana. Marluliaqataa. Målimiippoq. Suu, tunniussasuuani arriitsuinnartikusinnaavoq. Målinik aamma aalassarittorujussuuvoq. Joo. Marluliaqataavoq. Aamma unammisarsimassapput sorlermata pissinnikkaaneq. Ilaa, ilimanaq. Immaqa orpeqarfinni peroriartorsimasuugut orpinnut qallernermut aamma meeraallutik missaariusimassaagaluarput assut eqaappasikkamik imminut oqigilluinnarlutik. Team Sermersuup arsamik ingerlatseqqipput. Minutsit 16-it ingerlareerput. Team Sermersuup arfinilaaqallit. Nagdlunguaq arfinilaaqallit siuaqqapput. Ja. Team Sermersuup tallimaaqatit. Carlo Lyberth. Naarsiorut arsaq inissilluanngitsoorpaa. Carlo 19-iinnarnik ukioqaraluarluni una Team Sermersuumi 98-imi normu 0. Akisussaafferujussuarmik tigusillaqqissorujussuuvoq. Ai. Aammalumi torrallavillugu. Aamma Carlo sumulluunniit inissinneqarami. Suliassanik naammassilluarami. Tassa, eqarisaqarpiannginnami. Ja. Soorlu aamma forsvarimi. Qeqqaniikkunik imaluunniit bakkimiikkunik aamma. Tamaasa assigiinni. Ja. Tassa Nuunu Larsen aamma immaqa målereerpallaannginnerani peqqutaaqataavoq, ajoquseqqanikuugami sivisuumik. Taamaammat ukioq manna. Nå. Eqqaavaa iluamik sungiusarnik sinnaasimanani. Ja. Tassa siornatigutullu sukalatiginngilaq. Suu. Assut tunuarsimaarnerilaarami. Uani, feltip iluani. Unamminerup iluani, unamminerit ingerlanneqartartut ingerlanneqarpasipput. Aamma tassa Nuunu Larsen. Tassani arsarneq atuarluartaramiuk ilinilu pikkorissutillugit. Ja. Arsaq tunniussaqattaarlugu. Suu. Isumaga malillugu landsholdini amigaatigissavaat Panamiluunniit. Ja. Nuunu Larsen assersuillaqqissorujussuullunilu atuallaqqilluni arsamik. Taamaappoq. Agguaallaqqikkami. Aamma immaqa oqarsinnaavugut Carlo Tuulli stregimiissinnaallunilu, ja, silataaniissinnaallunilu, suu, tamaasa aamma sapinnginnamigit. Aamma siornaak Argentinami Panamamata arsarluartunut ilaavoq. Ja. Tassa baanimi arsarluarnerpaaq, målernerpaajusariaqannginnami, ja, aamma isiginiorneqartariaqaramik, uku måleqattaartut pinngitsoornatik ilimininngaanniit ikiorneqartaramik. Taama. Oj, taamanikkut aamma Nuunu Larsen Savalimmiuni unammisarami. Taamanikkut assut iluaqutigigamiuk. Weekend tamaasa unammineqartarami, ja, taamatut unamminerit iluaqutigalugu. Immaqa sakkortuut ilaa. Suu. Aportaa, frikast. Uani qanoq oqassaagut. Namminerpallaalerami, ja, Team Sermersuup. Ilumut imminut ikioqatigiikkunnaarami. Ja. Taavalu ukua taartissamataat amerlanerujussuaq annaarlutik. Ai. Målini Nikki Davidsen assiillualaavippoq. Soorluuna Archie Olsen eqqaasarput, immaqa fibersprængningersimagunartoq. Toqqami tunuatigut. Takunnginnakku qanorpiaq immaqa forsvarimi immaqa taamaalisimagunarpoq forsvarerlutik. Aamma immaqa sungiusaqataavallaartarnikuunani, suu, imaluunniit håndbolderneq ajorluni, timersorneq ajorluni. Sakkortugami taamatut aallartipilooriataarneq. Timimut unammisaqattaarneq sakkortuut tulleruit. Taavalu Team Sermersuup. Nagdlunguarmiunillu, målmandimillu, assersuisunillu. Assersorneqarlutik. Ai. Arsaq immaqa quasatsissimagunarpoq. Tassa malinnaalluaraapput Team Sermersuumiut aamma qanoq oqassaagut, saassussigamik sivisuumik, ja, ataqqilluarlutik, eqqarsarluarlutik, saassusseqattaaramik matut ulapillutik, Oqajaarpallaarput. Ja. Arsaq ingerlatilaalaartuugunik Nagdlunguarmiut piareersimanerat immaqa. Rasmus aamma oqarfigivaa arsaq ingerlateqqaalaassagaat. Nagdlunguarmiut arfineq-pingasoraarnissaminut periarfissaqarput. Nagdlunguarmiut uani titarnerup killingani atorluanngitsooqattaarpaat angisoortartut. Ja. Anginerusoq. Assersuisumininngaanniit. Arlaatigut arsaq ingerlatilaarlugu tunisassanngortillugu. Ja. Isertitseriaannanngorlugu tunisarsinnaavaat. Kisianni Milan aamma inissikkajuttarami siumut saallini sanimuunngitsoq. Straffertussaassapput. Aamma annerpoq aakanna. Ja, sukattuuginnarpasippoq. Eqqusoorunarami. Isigaa soorlu tummaqa. Suu. Neriussuup ajornerussanngitsoq. Suu. Aamma kina advarsilertinnerpoq taanna. Soorlumi uani ilummut ulaniarnerani. Saamittatuinnguit aamma. Ja. Nagdlunguarmiut. Nagdlunguup arsartuinnaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Jørgen Wetterlein Kikkikki neriussuunga piareeqqissasoq erninnaq imatut ajornerussanngitsoq. Suu. Soorunami annernarpasippoq, ippigerpasippaa. Ippassaq aamma Norsaq HC-mut arsarluartorujussuugami. Assut. Miki Lynge. Isertitsivoq. Unammisut naligiiserpilerlugit tamarmik arfineq-marloraarlutik. 7-7. Taamaakkaluartoq aamma Annassi massakkut silataani aqutsisut inissinneqarpoq. Oj. Carlo immaqa anisitaasissaassaaq. Ja. Kisianni aamma immaqa asuki takeqqilaarusunnaraluarpoq suneraa. Porpallaarunaramiuk. Ja. Taavalu ila. Kisianni aamma Pilu. Silaannarmi, ja. Naa takussavarput. Silaannarmiingaatsiarami. Paarisariaqarami. Attorujussuanngikkaluarpaa. Ja. Pilu. Ja. Nakkarneruvoq. Ja. Imatut ajappasinngikkaluarpaa. Forsvarip akisussaaffigigamikku. Iluamik tunnissaa. Taamatut qummut pissikkaanni balanceerutit. Ja. Nermut qanittarami. Ja. Aamma ulorianarsinnaagami. Suu, ingammik taama pissinnerkaatigisoq. Ila, assa. Tappavanerujussuarmiit akornaseraanni. Immaqa nunatsinni højdespringimik pissartanngorniuttoqartalerpoq aamma Pilu. Ja. Pissartaasaqattaartussagaluarpoq. Suu. Aamma immaqa silataaniit hopskud. Ila. Oraartartuusinnaavoq. Suu. Nunaarsi, ai. Ja, straffe. Straffemik pissarsissutigivaa. Ilummut. Pagaakkami. Annassi. Straffe siulleq isertinnikuuaa. Ja. Ai, aammalumi isertillugu. Ja, Mikki Davidsenip attoraluarpaa. Attoraluarpaa. Kisianni sappertuatsiaamik Annassip iserteriaramiuk. Iserterusukkamiuk, isertippaa. Iserterusukkamiuk. Team Sermersooq ataatsimiikinnerupput taamatuttaaq aamma Nagdlunguaq. 5 mod 5. Yes, kisianni målmandertut anisikkallarpaat Team Sermersooq. Naa, aajuna. Nukannguaq Salomonsen, Lars Jørgen. Nukannguamut. Sinaanut. Nukannguaq siorna SAK-mi arsaqataagami silataaniit pisilluni isaatitsisaraluarpoq. Ukioq manna taamaasiorpallaanngilaq. Ja. Nangaarpasilaartarami. Immaqa uffa aallartilluarsinnaasuuguni aamma. Suu. Iluatsitsillattaasinnaassagaluarluni. Uani immaqa arsaqatinnutaat naluara arlaatigut. Sulisunngortinnginnerat peqqutaaqataanersoq. Ui. Ai, kusanavimmi tunigaluarpaa. Ja. Kunuuti. Miki Lynge, minutsit marlunnik inisitaavoq Kunuuti. Niaqoratigut toqullattorunaarmi. Arriitsinnaanut takusinnaavarput. Kunuuti tisarnerup killinganut. Niuteriarnerani, ja. Patittooramiuk. Ja. Milan Olsen. Milanni paarissagaanni tunuaniikkaanni. Periarfissaqannginnamik takinermut taava saavanut inissinniarnissaq. Ja. Tassani. Tali assersuisutut. Parnaakannerlugit. Pisariaqarpoq. Uani naluara assersuisuisa aatsaannguaq taamatut Kunuuti tunniuteriaraat takugamikku atuareersinnaagaluarneraat. Taamaaleriarniartoq. Suli. Nagdlunguaq minutsi ataaseq. Ataatsimik amerlanerupput. Saappa atorluarsinnaanera. Ikke back up! Ikke back up! Rundt, rundt, rundt! Ikke back up! Iluatungaatigut. Aputsiaq Tobiassen. Målimiittup Nicky Davidsenip. Nagdlunguami nummer 7. Aputsiaq Tobiassen. Isertitani siulliit isertippaa. Nikingassutaasut pingasunngortillugit. 10-7. Nagdlunguamut minutsit sisamat immikkoortut siullermi amigaataapput. Målimiittullu aamma Team Sermersuumi paarlaapput. Inuk Højgaard isertinneqarpoq. Niels Jørgen Jensen Nagdlunguami arsartuni aamma ukioq manna immaqa aamma sungiusarpallaarsimanngitsoq immaqa. Siornatigut assut isaatitsinerusaraluarami. Suu. Ukioq manna assut baanimi takutitsineq killeqalaarpoq. Imaluunniit qanoq ippa? Tassa ilimanarpoq aamma GM ingerlanerani ilai aatsaat aallartinnialuusaartaramik. Imaassinnaavoq naggataata tungaanut. Ilaa. Sipaakannertoq. Immaqa finalemi sipaarpoq. Suu. Kisianni imaassinnaavoq aamma takusinnaavara seeqqaquteqartoq. Imaassinnaavoq aamma seeqquminik ippigisaqartoq. Annassipajuk, kusanaq, qulaatigut scoreerlugu. Qulaatilaalaannguannarlugu. Ja. Arsaq assakaatillugu. Ja. Minik Rasmussenitut pissinnikkaatigiunnaarnikuugaluarluni. Ja. Inissilluarpaa aana takusinnaavarput. Takussuarsi arsaq. Ja. Skruilaarpasillugu. Suu. Tassa Annas immaqa aamma Haali Kumaraanikuuvoq meeraalluni. Ilinganaq. Arsamik pinnguarujuuginnaavisi taamaakkami pikkoriffigisarpaa Max Gruerinikujuit. Ja. Arsamik pinnguarlugu. Tassa immaqa Team Sermersuup team timeoutilaaruni. Ilaa. Uku minutsit kingulliit kinguariartornertik unikaallatissinnaagaluarpaa kisianni aamma imatut paarlatissamaatsit amerlannginnamik. Ja. Ajoqusertoqarnera pissutigalugu ataasiakkaannagamik. Taamaammat aamma nukiit immaqa amerlajunnaaramik atugassaat. Suu, Knud Skifte isertitani siulleq isertillugu Nagdlunguaq 12-aartippaa. Knuuti oqimaappaseqigami, taamatut. Suu. Aallaraangami unitsikkuminaalaartorujussuussaaq. Ja, 47-tariaqarami. Aallarpallaannginnerat. Suu. Bulldozer. Nukittujaartorsuup. Taamaakkami. Pasikkami. Tassa aamma Knuuti ukua ilani assigalugit titarnermi killinganiittarluni, silataaniittarluni tamaasa aamma. Tamaasa. Målmandi immaqa minillugu. Immaqa uffa sapinngikkaaliaasiit. Anisitaasussaassuup kiinaatigut patittuarami. Taava anginerunerup immaqa tassa taakku ajoqutigisinnaassaat ila, unammisaq mikinerungaatsiarpata patittuulaarnissaa kiinaatigut. Taanna takussaasorujussuuvoq håndboldimi. Piareerinngikkaluarluni. Ai. Kaalu periarfissaq. Ja, sanimut tunniussassani. Aalajangeerpasikkami stregimut tunniutissallugu. Nukannguaq, yes. Arpallagullu. Arpareerluni arsaq tigugaangamiuk qangatangaatsiartarami, taamatut paanimiittullu suleqatigeeqattaartuugunik iluatsitseqattaarsinnaagaluarpoq. Soorlu centerkrydsi, bakkrydsilluunniit. Minutsi ataaseq inunaarlugu amiataavoq. Sermersuup arsaq pissarsiaraat, sinaanullu ingerlaannaq. Ai. Salomonsen. Periarfissarujussuaq. Ja. Sakkortunaartorujuuvoq stussernerani. Tassa Pilu målinik qummut pissittarami. Ja. Ja. Taava tassa ataatigut taamatut tutsinnissaa pilerinarpasittorujussuuvoq. Sekundit 10 amigaataapput. Annassi takussavarput. Tat. Qungujulluunniit måleriartoqarneq ajorpoq. Naa. Qungujulaanngorluni Annassi aamma inuk nuannersuugami sammerujoortarakku. Taamaalillutik Nagdlunguaq 12-aqallutik siuaqqat minutsit 30 siulliit ingerlareerneranni Team Sermersooq arfineq-pingasunngooqqasut. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartilereerpat maani Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.